Olélé, olélé, molimba makasi. Olélé, olélé, molimba makasi. Molimba mama, molimba mama, molimba makasi. Molimba mama, molimba mama, molimba makasi. Nuno le petit roi, d'après l'histoire de Mario Ramos. Le soleil bondit au-dessus de l'horizon. La journée sera chaude, annonce tendrement le roi des animaux à son fils. Nuno est radieux. C'est la première fois que son père l'emmène avec lui sur le rocher du buffle noir. Du haut de la montagne, leurs regards embrassent toute la plaine. Mon fils, un jour tout cela sera ton royaume. Tu devras écouter et conseiller, décider de ce qui est juste et de ce qui ne l'est pas. J'espère que tu seras un bon roi et que je pourrai être fier de toi. Tandis qu'ils redescendent vers la plaine, le père continue. Mais rassure-toi, tu devras passer encore beaucoup de jours et de nuits avant d'endosser toutes ces responsabilités. Soudain, un rocher déboule du versant montagneux et vient s'écraser sur la tête du père. Le roi des animaux s'écroule, face contre terre. Nuno est pétrifié. Un silence de mort plane au-dessus d'eux. Sur le sol, la couronne brille de mille feux. Nuno prend la couronne et la pose délicatement sur sa petite tête. Il regarde son père qui ne bouge plus. Mais brusquement, il prend peur et il s'enfuit droit devant lui. Boum! Sa course finit contre un grand acacia. Qui me secoue comme ça? Oh, c'est le petit Nuno avec sa couronne sur la tête. Mon papa est mort. Maintenant, c'est moi le roi, s'écrie Nuno en reprenant ses esprits. Ça alors, le roi est mort? Le roi est mort, vive le roi! Et le perroquet s'envole, répandre la nouvelle aux quatre coins du royaume. Après une longue marche, Nuno rencontre la girafe. « Bonjour Macadi, comment ça va ?» demande-t-il. « Oh, Majesté, je suis si contente de vous rencontrer. Ça ne va pas du tout, je crois que je suis trop sensible. C'est à cause de ma cousine. Elle se moque toujours de ma robe. Elle dit que la sienne est plus jolie et que la mienne est pleine de taches. Elle est si cruelle avec moi. Si ça continue, je vais devenir folle. » Je vais voir ce que je peux faire, Macadi, promet Nuno en s'éloignant. Tout à coup, le sol tremble. Comme d'habitude, Athos et Porthos se disputent à l'entrée d'une grotte. « Oh, que se passe-t-il ici? Pourquoi cette bagarre ?» crie Nuno de toutes ses forces. « C'est lui qui commence toujours. Il prend toute la place !» crie Porthos. « Je vais voir ce que je peux faire pour vous !» lance Nuno en s'écartant pour éviter un mauvais coup. Un peu plus loin, le petit roi croise l'éléphant. « Bonjour Global, comment ça va ?»« Oh, Majesté, quelle chance de vous rencontrer. J'ai le bout du nez tout mâchouillé. J'ai la trompe en compote. À chaque fois que je vais me désaltérer, Kololo me mord le nez et refuse de me lâcher. Ce crocodile est enragé, il faut l'enfermer. »« Je vais voir ce que je peux faire, » répond Nuno. Au bout d'un moment, Nuno sent qu'il est suivi. Il se retourne et découvre Mamba qui le salue bien bas. « Bonjour, Majesté. Excusez mon audace, mais je dois absolument vous parler. Pourquoi n'ai-je pas de pattes comme tous les autres animaux? Depuis que je suis né, je suis obligé de ramper et d'avaler toute cette poussière. C'est dégoûtant. Moi aussi, j'aimerais marcher la tête haute. »« Je vais voir ce que je peux faire, Mamba, » répond Nuno. Près de la rivière, Nuno aperçoit une carpette. Et ce n'est qu'en approchant qu'il reconnaît le crocodile. « Ah, te voilà, Kololo ?» Les larmes aux yeux, le crocodile commence à se plaindre. « Oh, Majesté, je suis en pleine détresse. Je nage dans la tristesse. Chaque fois que je me rends à terre pour une petite sieste, Global s'assied sur moi comme si j'étais une vulgaire carpette. Cet éléphant a perdu la tête, il faut l'enfermer. »« Je vais voir ce que je peux faire, » dit Nuno. Tous les animaux sont venus pour fêter le nouveau roi. Nuno arrive devant le trône complètement épuisé. Jamais il n'aurait cru qu'il y avait tant de problèmes à régler. C'est alors qu'un terrible rugissement fait trembler la savane. Les animaux se retournent et un frisson parcourt l'assistance. «
Le roi s'approche d'un air menaçant. Nuno a l'impression de sortir d'un mauvais rêve. Il veut parler, mais il reste muet. Des larmes de joie et de tristesse se mélangent sur ses joues. Le père reprend doucement sa couronne, puis serre tendrement son petit contre lui. Alors Nuno sent son cœur se libérer d'un poids énorme. Le roi est sur le trône avec son fils dans les bras, et le défilé des animaux commence. Pour chacun, le roi a les paroles qu'il faut. Mais Nuno n'écoute déjà plus. Il regarde la grosse bosse sur la tête de son père. Nuno aura bien le temps de devenir grand, et de devenir un grand roi. Oh lélé, molimba makasi. Oh lélé, molimba makasi. Molimba mama, molimba mama, molimba makasi. Molimba mama, molimba mama.